Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ölçüsü, tarifi birebir tutan mükemmel bir tatlı yapıyoruz. Ve o kadar kolay ki yapması, sonucundan da çok memnun kalacaksınız. Bugün sizlerle birlikte krem karamel yapıyoruz. Tarifimize şu şekilde başlayalım. İlk önce kaselerimizin diplerine şeker yakıp koyacağız. Bunun için tavamıza 1 su bardağı şekeri ilave edelim. Şöyle biraz yayalım şekeri. Çünkü belli bir seviye, belli bir erime noktasına kadar müdahale etmeyeceğiz. O yüzden biraz yayvanca bir kapta olması önemli. Şimdi altını açalım. Çok yüksek bir ayarda olmasın. Çünkü birdenbire şekerimiz yanabilir ve yanık bir tat alırız. O da çok hoş olmaz. Şimdi yavaş yavaş erimeye başlasın. Evet, gördüğünüz gibi karamelimiz çok güzel bir renk aldı. Evet, tabaklara şöyle ilave ediyoruz. Şöyle birer kaşık. Ama karamelden hoşlanıyorsanız daha bol miktarda koyabilirsiniz. Kaselerimizi şu şekilde şekerlerimizi döktükten sonra sıra muhallebinin yapımına geldi. Muhallebimiz için önce şöyle derin bir tencereyi alıyoruz ve içine 1 litre sütümüzü ilave ediyoruz. 1 litre sütümüzü ilave ettikten sonra 3 yemek kaşığı kadar nişastamızı ilave ediyoruz. 3 yumurta sarısını ilave ediyoruz. Ve 1 su bardağı şekeri tenceremize ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Soğukken nişastayı karıştırıyoruz ki sıcakken kontrol edemeyebiliriz, çünkü bir topaklanma olabilir. O yüzden şimdi güzelce bu karışımımızı karıştırıyoruz. Daha sonra altını açacağız. Bazı insanlarda bir hassasiyet oluyor yumurtaya karşı. Arzuya göre isterseniz 1 paket vanilya da ilave edebilirsiniz. Ama gerçekten herhangi bir yumurta kokusu falan olmayacak. Bunu temin edebilirim. Senelerdir yaptığım, tam tutan bir ölçüdür. Şöyle güzelce karıştırdım. Bir kontrol ediyorum, herhangi bir topaklanma var mı diye. Herhangi bir şey yok. O zaman ocağımın altını açıyorum. Çok yüksek ısı olmasın yeniden. Ortanın biraz harlısı olabilir. Evet, bu tatlının tek zor tarafı içinde nişasta olduğu için sık sık karıştırmak gerekiyor. Bu arada yaptığım tariflere beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Benden istediğiniz farklı tarifler olursa onları da yapmaya çalışırım. Bildiğim kadarıyla, elimden geldiği kadarıyla. Destekleriniz benim için çok önemli. Kanalıma abone olmayı ve yanındaki abone ol yazısının yanındaki zile basmayı unutmayın lütfen. Çünkü daha çok güzel ve çok pratik tarifler sizleri bekliyor olacak bu kanalda. Evet, bu aşamadan sonra karıştırmaya bırakabilirsiniz. Çünkü artık herhangi bir topaklanma olmaz. Bakın tatlımız göz göz atmaya başladı zaten. Şimdi tatlımın altını kapatıyorum. Kıvam budur. Böyle olacak. Şimdi ben bunu kolayca kaselere aktarabilmek için şimdi kaselerimizi boşaltalım. Evet, kaselerimizi şöyle kolayca aktaralım. Evet, bu şekilde 8 tane kasem çıkıyor. Küçüklükleri büyüklüklerine göre bu sayı değişebilir. Biraz daha büyük bir kase yaparsanız 6 tane de olabilir. Şimdi tatlılarımızın ilk sıcağı çıkana kadar dışarıda oda sıcaklığında bekletiyoruz. İlk sıcağı çıktıktan sonra buzdolabına ağızları kapalı bir şekilde kapatırsak üst yüzeyinin kaymak tutmasını engellemiş oluruz. Servis yaparken de tatlı tabağına ters çevirerek servis yapacağız. Servis edilmiş halinin de fotoğraflarını sizlere videonun sonunda aktarmış olacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğen butonuna tıklamayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Şimdiden afiyet olsun.